Tere? Sì. A te che ricordo? No, non è da. Non è Tere qui che minä olen Ingrid Maaperä. Minun nimi on siin praegu näha ka selle esimese slaidi peal, sest et minä olen see, kes täna modereerib. Ja räägime siis keskkondade katsetamisest, aga mul on appi palutud ka Anne Krull Tartu Kutsehariduskeskusest. Anne, kus sa oled? Just, väga hea. Et sul oli enne veebikaamera pilt ka, et kui sa saad selle ka panna, siis peaks isegi olema võimalik nii, et kaks veebikaamera pilti on kõrvuti. Proovime, kas tuleb. Et siis oled sa juba Põhimõtteliselt kohe väga veebruaris hea jah, hakkasime arutama neid kuulaja. asju. Ja meie siis veebiseminari teema on siis sellest, et tegelikult me oleme rääkinud erinevatest põnevatest keskkondadest. Ja ma arvan, et iga õpetaja, kes on natukenegi selline IT hull või keskkondade hull, te ju otsite kogu aeg, et midagi, mis oleks väga hea ja mida võiks oma õppetöös kasutada ja mida õpilastega kasutada. Ja kusagil, võt, ma ei teagi, Anne, kas see oli veebruaris või millal meil see esimene kord oli? Just, et siis oli meil esimene veebiseminar ja selle ajendiks oligi see, et maailmas on hästi palju erinevaid selliseid uusi ja innovaatilisi ja sobivaid õpetamiseks sobivaid keskkondi ja me tegelikult ei tea, et mis siis Eesti õpetajatele ja õpilastele sobib ja mis ei sobi, et üks riik ütleb, et oh, et see on nii hea ja teine ütleb, et see üldse ei sobi, et siis selle katsetamise mõte on siis seda teada saada ja muidugi koos on ka väga hea katsetada. Ja ma nägin, et Aimi jõudis siia. Aimi, kas ma annan sulle ka äkki mikrofoni võimaluse, et mingil hetkel sa saad sõna sekka öelda, et ma tean, et sa ka katsetasid. Nii, ma panin Aimi ka praegu presenteriks, et vaatame, mis siis saab. Ja kui keegi veel on, kes tahab, siis öelge kohe, et ma annan teile need õigused, et siin on muidu osalejatel on õigused tavaliselt ära võetud ja need, kellele ma siis annan, nemad saavad rääkida ka. Aha, no selge, no nii Aimi, ise siis otsustad, et panin su praegu katsetajaks ära, et kes tahab midagi mikrofoni öelda katsetajates, siis kohe andke teada, et nüüd ma ei jõua neid osalejaid siin nii palju jälgida, et me hakkame Annega koos mööda seda teed minema ja vaatama. Ja nimelt siis kutsuti katsetama. Ja selleks, et katsetada, siis pandi endas kirja siis Doodle abil, et missuguseid keskkondi katsetada, et juhtuks niimoodi, et oleks nagu, noh, et kõik katsetavad ühte keskkonda. Nii ma panen selle ühe linki ka, mis viib teid koolielu lehele, kus kõik need vajalikud asjad on olemas. Ja siis me tegime kaks ankeeti. Üks oli õpetajate ankeet ja üks oli õpilaste Üldiselt ankeet. enamik oli õpilased ka haaratud kaasa, Nii, nii no Aimi, siis katsetame, et kui me ikka selle õpilased slaidi peavad juurde ka jõuame, siis katsetama. Üks asi on see, et ma katsetan ise, aga teine mõtlesin, asi on see, siis, et kui ikkagi kui ma hakkab saan seda selle tegema linki inimene, sinna kes kontole, võin seal midagi ei ole lisada, just soovin, et siis ma ka kõige rohkem nendes keskkondades varem kokku, annaksin keskkondadega varem proovida, kokku sest et puutunud. Et kas ma see tahan on ka teine ära asi. proovida ja nii Sealt edasi. tulevad paremini Ja vead siis välja, panid et õpetajad ise võtad katsetamise mõnda asja ja sellise siis puht kirja. loogiliselt ja Aga juba välismaalaste õpetajad intuitiivselt, aga ka võtsid õppijate jaoks õpilaste. on Ma ei tea, ikkagi Anne, kas palju sul selliseid oli, kas sa küsimusi, tõid et üksi või oli need on ka? väga hea on just kaasata õppijaid katsetamisse.
Just, no mina arvan ka, et sa saad hoopis teise pildi sellest. Nii, ja täna me vaatame siis üle, neid keskkondi oli hästi palju, et kui te vaatate seda veebiseminari tagant järele, siis seal oli hästi palju ja selles tuudlites oli hästi palju neid erinevaid keskkondi. Ja need olid siis Aivar Hiio ja minu poolt kokku otsitud ja pluss siis osad õpetajad pakkusid veel ka midagi, et noh, mis võiks olla, mis on nagu põnev ja mida proovinud ei ole. Ja siis hakkasime vaikselt minema mööda. Mis see vaheaeg on? Ja vahepeal nüüd Aivar ütles, et oot, lõpetame selle katsetamise ära, et paneme asja lukku, et nii on. Ja mina ütlesin, et äkki ikka teeme kevadel. Ei, meil on kogu aeg enam-vähem ühtlaselt jaotunud, et meil ei ole sellist, et nii nagu treppab inimesel olema, kord on rohkem tööd, kord on vähem tööd. Nüüd kohe tuleb veel eksam. Ei ole sellist aega, et kõigil oleks hea ja kerge. See mai väga käest ära minema, aga juuni algus jälle on võib-olla selline, kus saab katsetada. Ma ei tea, mis kutsehariduse need erinevused on. Oot, mis see vaheaeg on? Ja... Noh, võib arvata, jah. Nii, aga vaatame siis üle, mida katsetati ja kui teil midagi põnevat jääb siis niimoodi silma, siis ootame teid ka katsetama või võtma siis seda keskkonda või võib-olla kasutusse. Et ütlen veel, et nende keskkondade kohta praegu juhendeid eestikeelsed ei ole. Et praegu siin ongi kõik, te olete nagu sellised noh, fännid, eks ole, kes saavad ilma ka hakkama ja kui nüüd see keskkond ennast palju õigustab, siis küll me Annega võtame jälle ette Haridustehnoloogide liiduga kas või ja talgute korras teeme jälle vaikselt juhendada. Nii, aga esimene keskkond ongi... No, mina olen viie poolt sellepärast, et mulle kõik uued asjad alati meeldivad. Kas me siin ka kuuleme? Ma nägin seda ilmselt võrgutab seminarilt, kus oli selline... Oh, Aimi, sa oled ime hästi kuulda. ...saab kohe esitada küsimusi. Nii et... Ja siis seal sai ka sõnapilve moodustada. Ja ma teen ära ja siis saavad kohe Aimi ja Anne rääkima hakata. Võib-olla selles järjekorras, et Aimi enne ja siis Anne pärast. Ja siin on nüüd niimoodi, et Slido keskkonnale pani Aimi viie indeks ja Anne pani kolme. Nüüd te saate sõelda, mis siis ühele meeldis ja teisele ei meeldi. Nii et Aimi, sõna saamiseks tegin ka. Ja siis ma ausalt öeldes ei tulnud selle pealegi, et nad hakkavad. Neil oli ainult sõna, neil oli vaja ainult märksõnu sisestada vaja. Aga noored hakkasid seal väga vestlema oma vahel, et see oli nagu selline ehmatav mulle. Ja noh, et see ongi selle täpselt see Slido, et sa samal ajal saad seal ka nagu kirjutada ja küsimusi esitada ja vastata ja veel siis seda neid märksõnu sisestada. Ja mulle meeldis, et just Kreekas selles rahvusvahelises töötoas kasutati samamoodi Slido, et minule on alati näitaja, kui ülemaailmselt ka neid keskkondi kasutatakse, siis järelikult on tegu sellise lihtsa, hea ja selle ajal päris nutika keskkonnaga. See on praegu kõik minul. Just see sama, et ta tõesti on täiesti nõus, konverentsidele sobib ta väga hästi, et selles suhtes on ta väga hea keskkond ja üks kõik, milline ühekordne õpisündmus, et sinna ka, aga kui ma tahaks ta kasutada mingi pikema perioodi jooksul, siis see, et tegelikult üks nädal on see piir, mis ta lubab paika panna, et siin tekivad need minu jaoks takistused, et mulle meeldiks alati see, kui mul on vabadus valida. Aga siin on jah, see maksimum on nädal ja täpselt samuti see, et seal saab anonüümsena esitada küsimusi. Et kahjuks jah, õpilased kipuvad teine kord seda natuke kurjasti ära kasutama. Just see sama, et kuna mina hindasin eelkõige, kuidas seda kasutada koolis, siis seetõttu sai ta nii madalad hinded. Kui ma võtaksime seda täiskasvanute osas, siis kindlasti ja, et konverentsidele on ta väga hea ja väga hästi sobib või seminaridele samamoodi. Et suur pluss on see, et tegelikult saavad esitada kõik küsimusi nii need, kes näevad, kui ka need, kes ei näe neid asju. Nii et selles suhtes on ta hea.
Aga eks ongi ju nii, et igal vahendil ongi oma aeg ja koht, eks ole, ja tõesti, et mingiks Nad lihtsalt asjaks on hakkasid hea suhtlema, ja siis, et kui see on oli nagu läbi minule katsetatud, et muidugi siis on noh, näha, et just teisel ei õppetund, tööta. et Või ma noh, Aimile võib-olla nagu ei kommentaariks, pööranud et ma olen sellele märganud, et vajalikult mõne keskkonnaga tähelepanu. on nii, et kui seda õpilastele alguses Muidugi, näidata, kui siis neile neil on kohe, enne et proovime seda ja selged proovime seda, ülesanded et panna, kui nad siis nagu harjuvad igati selle hea kui keskkond tööriistaga ära, et võibki siis ju noh, ainult võib-olla ka lõpuks lapse noh, seal vähem suhelda. lollitavad, eks ole, aga noh, nemad Küsimus vaatasid, et vastus, eriti sotsiaalkeskkond, võõrkeeles et hakkame läheb kohe suhtlema ja tegutsema peale. ja vaatame, kuidas me saame siis Ja muidugi õpetaja hea on, närvi ajada võib-olla või noh, ma ei tea, mis nende eesmärk tookord oli. korda küsimust. Nii. Pitch, mis ta oligi? Üks pitch on. On küll analoogseid keskkondi ja veel tegelikult olemas, kus saab esitada küsimusi. Pitch hole, järsku oli see. Kui ma nüüd, ma võin kiiresti ka googeldada. Kas mõni keskkond on saamane ka sellele Slidole või? Et kas Ja. mõni keskkond on sarnane ka sellele Slidole, et noh, et millega võrrelda, et kui mõne teile Jah, aga kasutate, et meil Mentimeetris tekib sa mingi pead need analoog. küsimused juba enne nagu valmis tegema ja ikkagi ta läheb sinna menti.com'ile nagu vastusele vastama. Aga Mentimeetriga Ja. sõnapilve moodustamine jah, ühtemoodi. Aha. Ma panin selle linki, mis on analoogne. Et mentimeetriga on ju see aga ka, et seal saab tegelikult, jah, sul peab olema küsimused ette antud ja siis sa muudkui aga ise liigutad või siis tõesti, et lased selle vaba sõnana veel küll kirjutada, aga siis on, ta ei ole ikkagi see. Et mentimeeter on pigem andmete kogumiseks, ütleme niimoodi. Selles suhtes, et noh, et need hääletused, mis on seal võimalik teha ja siis see sõnapilve osa ja reastamised, aga kui sa tahad ikkagi konkreetselt küsimusi, et ka teised näevad ja nad näiteks Slidos on võimalik see, et võt, sa tõstad näppu üles, et see on tegelikult väga hea küsimus, mul on täpselt sama küsimus. Et seal pigeonhole'is on täpselt samamoodi tegelikult, et saab küsimusi näha, mida teised on esitanud ja saab samamoodi hääletada, et võt, see on väga hea küsimus. Et, no, need on natuke sarnasemad. Mina hääldasin seda lihtsalt Venich. Võtsin lihtsalt suvaliselt, aga minu hääldust ei tasu eriti kuulata. Mina hääldan nii, nagu mulle pähe tuleb. Teine kord küll kuulan jah, et kuidas ingliskeeles on hääldatud, aga nii mõne keskkond on ka, et üks hääldab ühtemoodi, teine teistmoodi. Väga hea. Aga võin kohe öelda, et minul see keskkond hirmsasti meeldis. Väga kahju on see, et ainult 5 tükki saab tasuta teha. Muidugi seal on jällegi võimalus see, et sa kustutad siis ära ja teed uue või siis võtad sealt mingisuguse osa kuskilt ja kasutad siis seda. Et e-raamatutega on selline vilets lugu, et neid keskkondi pole eriti palju, kus sa saaksid teha e-raamatuid. Ja seal keskkonnas on võimalik teha ka e-raamatuid. Ja muidugi infograafika, ta ongi eelkõige just infograafika jaoks. Ja hästi lihtne, et kes on näiteks seda Canvat kasutanud või siis ka siis Genially on natuke tuttavad, et teatud mõttes on nad suht sarnased. Et loogika on sama, ütlen niimoodi, et loogika on sama. Ja muidugi põnevad esitlused ja minule meeldib, väga meeldib. Et tegelikult võiks ju mõne näidisse ka panna. Lehekülgede piiranguga mul ette ei tulnud. Ma nii palju neid lehekülgi nüüd ei loonud, et oleks piirang ette tulnud. Aga mis on muidugi jällegi ja tasuta variandis on see piltide arv, mida sa saad üles laadida, et
neid kasutada , see on jällegi sa saad piiratud . ringiga panna , siis sa võid panna , aga aga vaata , need hinge esitab siin küsimusi , samas jälle sealtsamast see keskkonnast saab, saab neid malle ja neid , et need on olemas . ma lihtsalt panen siia ühe lingikese . et näidissõna , mida seal tegelikult teha siis saab . et loomulikult tekste , ise valite , missuguseid tekste tahad , sinna saab tekstile saab sisse panna või saab linkidena panna . siis noh , need ongi need erinevad , kui sealt vaadata näiteks see , mis ma panin , siis neljandal leheküljel on sealsamas keskkonnas sõnapilve saab teha , noh , siis on . ei näita teil või ? ei , ei tohiks olla , ma vaatan , proovin teise lingi , ma võtsin võib-olla see sisse logituna . ei näe . praegu ta ei näita millegipärast , ütleb . ja ütleb there is nothing here , siin ei ole midagi . huvitav , kas ta tahab sisse logimist , et näidab , näha . Sign out . ma login korra välja , vaatan , mis ta tahab . või võib-olla teised näevad , minul praegu igatahes ta ütleb , et , et selle lingi all ei ole midagi . Go back home . siin ta mul näitab ka , kui ma , kui ma olen . teised ka ei näe . kusjuures kõige naljakam on see , et seda ma olen jaganud ja seda on nähtud ja mina nägin seda , mida õpin , aga võib-olla siis , kui keskkonda sisse tõesti , vaat see nüüd on selles suhtes , et õpilased logisid sisse ja mina olen alati sisse loginud . vaat see võib olla miinus . aga siiamaani . aga kui äkki , kas see raamat on sul avalikuks tehtud , äkki raamat ei ole avalik ? ma panen publish'i peale korra , vaatan siin selles suhtes , et võib-olla tõesti , et kui on sisse logitud , siis . nii , mõistekaardid . no siin nüüd Lili jagas seda lehte , kus on see venish.com ja siis make a new , et siin on tegelikult näha , et mis , missuguseid asju annab teha . aa , ma annan teise lingi . Ctrl C , proovime teise lingiga siis . ma vaatan , et on see download võimalus , et kas te mõned asjad laadite . nii , kas see avaneb ? jah , ma olin sees , siis ma võtsin nüüd teistmoodi . jah . ei , selles suhtes sealt lehekülgedega saab edasi minna . seal ma , jah . et sealt 9 lehekülge näitab mul praegu , et kui sealt edasi minna , siis saab neid vaadata . nii , tundub , et avaneb . et siin on näha jah , et need numerad , pildid on sealt endalt , mida ta lubab lisada . et . ja see on sul lihtsalt nagu katsetus , jah , see on nagu lihtsalt . jah , ta lubab lisada ka näiteks videosid , need saab raamatut vaadata . ei , selles suhtes video siis , kui sa oled näiteks Youtube'i üles laadinud ja Youtube'i lingi paned , niimoodi saab , lingina saab panna , aga et video oleks embeeditud sisse või siis sealsamas keskkonnas , nii ei ole päris . seda on natuke palju vist tahta ka . ei , oleks väga tore . issu ja seal on ju võimalus . et sa kohe nagu .
loed ja vaatad ja viis päeva saab tasuta . No, mitte viis päeva , vaid viis tükki saab tasuta teha , viis disaini saab tasuta teha . Just infograafika osa on selles , sellel keskkonnal väga hea , et ja, näiteks kasvõi see seesama , et osa kui teevad siis mitu mingisugust kotta ja osad siis teevad nii , ütleme , et tabel , ta valmis pakub nagu need algandmed ette , et sina ise muudad neid ja täiendad , paraku et on ja nii , muidugi et jah , me need peame arvestama , et plakatite jaoks ka need põhjad , mis on olemas , et sa saad neid kõike meil muuta , oli suur eesmärk täiendada , ka selle pealt aga peita . nii just et hästi isegi mugav kui on see päris infograafika osa , paljud et ju me teame , selle puhul ma ühistekaardi annangi just hästi palju keskkonnad punkte , on ju ka , sest et kus sa saad kuni viis reeglina kasutaja neid väga rohkem ei ja ole , neid keskkondi , kus seda infograafikat nii väga saaks teha . et iseenesest ka mõistekaardid saab siin keskkonnas teha ja saab neid panna siis sinnasamma näiteks esitlusse või raamatusse . jah . No nii , Kadri juba uuris välja , et Jüttersei on see , kus saab , tegelikult sul on eelnevalt tehtud siis esitlus , kas siis PowerPointis või Google Slide'is ja siis on võimalik seesama , et sa laed selle esitluse sinna ülesse ja siis iga slaidi juurde sa saad lisada veel omakorda mingisugust videot mingisuguses ajavahemikuga , sa võid lisada sinna veel mingisugust erinevat tekste ja ka küsimusi saab lisada . et mina andsingi õpilastele üks ülesanne oli , kus nad pidid siis teatud teemal tegema , kas siis interaktiivse esitluse või esitluse ja testi ja kusjuures väga paljudele meeldis just see variant , et nad ei pea mitte testi eraldi tegema , vaid sellesama esitluse juurde paneb selle , need küsimused sisse , et seal oli võimalik valikvastustega küsimused ja seal on võimalik ka see , et moodustab nõndanimetatud sõnapilv pärast nendest vastustest , et ta kirjutab seal oma üksikvastused ja siis on neid näha nii üksikesitusena kui ka sõnapilvena . ja muidugi , mis mulle sellel keskkonna puhul , et kes varem on kasutanud settings'it , siis suht sarnane settings'iga , et settings pani teadupärast piirid peale , aga praegu Hyperseil piire ei ole , vähemalt minu ei ole nende piirideni jõudnud . ja siis ongi siis seesama , et kui sa jagad seda esitlust , siis saab sinna sisse logida ilusti Google'i kontoga , siis sa võid siin seal teha samaaegselt märkmeid , esitada küsimusi õpetajale või siis ütleme ka esitajale ja lektorile , kes , kuidas mingisugust terminit kasutab siis . ja pärast sa saad endale kõik selle meili peale saata , kõik need märkused , mis sa tegid seal slaidide juures , et selles suhtes hästi-hästi vahva . et ma vaatan jällegi siit . see ei oleks mind jäänud . noh , reeglina ei ole ju neid nii palju , et ma panen siia jällegi sellise asja , et ühe lingi ja koodi .
et ma avasin ühe mina vaatan suvalise seda hinnaosast, et kontrolli. mis nad siin kirjutavad, et huvitav, et Et nad ütlevad, see tasuta kui osa, et minna see ja jääb avada, siis ongi alates seesama, et jällegi mina juhin teatud Britannia, mõttes seda et siin on esitust. tõesti, et ruumi palju Et ja kui siin on mina ainult see, kui näitan palju siin neid ühte slaidi, osalejaid saab siis olla. Neid teie on tõesti edasi palju, ise neid on minna ei tõesti saa. üle 120 ei ole. Küll aga, noh, saite praegu, pääsesite sisse. Ma vaatan kohe siin. Siin on mingid, jah, 16-17 join. Ma näen, 5 tükki on online'is praegu. Ja ka need, kes enne õpilased olid, need ta näitab, mul on praegu offline'is, aga 6 tükki on online'is. Et praegu te olete küll anonüümsena, aga tegelikult teil on võimalus ka siis nagu sisse logida oma kontoga. Nüüd te näete, hetkel on makromaailma ees liited ja kui te allapoole kerite, vot siis tulevadki need küsimused, et kas või esimene küsimus, et mitu korda erineb millimeeter Kohe kilomeetrist vaatame. ja siin on siis vastuse Kas te variandid, panete et tulemused selles ette? suhtes, et slaid jääb ette, et need küsimused ongi mitte sellised, et sa kirjutad otse vastuse, vaid sa pead enne natuke midagi mõtlema, et näiteks matemaatikas ka on see väga hea, et sul on mingi valem ees ja siis tuleb küsimus, et kui tal meelest läheb ära, ta vaatab, aga kuidas see valem oli või füüsikas samamoodi ja siis vastab. Ja täpselt samuti teine küsimus, seal on mul siis vaba vastusega, et mida tähendab dekaad, et sinna võib ka siis kirjutada ja võib vastata. Ja kui mina siit võtan õpetajana siis, et näita vastused, siis ma näen, et noh, 2 tükki on pakkunud ka 100 nagu niimoodi ja ma näen ka selles suhtes, et kuidas keegi on vastanud või kellegil on vastamata, et tegelikult praegu ma näen küll selliste sümbolitega nagu V6, aga jah, et kui inimene on oma nimega sisse loginud, et ütleme õpilaste puhul saabki öelda, et võtte peate sisse logima, siis ma näen ka täpselt, kes mida on vastanud ja kuidas on vastanud. Et jah, et kes tahab küsimusi esitada, siis see on nüüd vasakul pool on selline küsimärgiga ja punane kast, et sinna saab kirjutada siis näiteks küsimust ja siis saata. Ja märkmiku jaoks on see sama järgmine, et seal sa saad siis kirjutada omale märkmeid ja noh. Ja kui mina nüüd lähen edasi järgmise slaidi peale, siis tuleb järgmine, et mikromaailma eesliited ja jällegi, mille abil siis, et jällegi saab seda vastuse variante. Nii et, ja samas, kui ma tahan automaatselt, ma võin siit panna add new ja ma panen siin tekstina näiteks siis, et ma võin kohe automaatselt ka juurde kirjutada. Ja kui tahan, võin panna ka mingisuguse noh, lingi või mis iganes, et ma panin sinna alla nüüd teksti väga hea, et samaaegselt ma võin veel lisada küsimust või siis seda sama polli. Ja linki võin panna, videot võin panna ja pilti võin lisada, et samaaegselt kui ma esitlust teen. Mul on 2 küsimust. Värvi on taevas. Mul on hetkel valge. Et jah, et selles suhtes ja mis siin veel teha saab. Et siin ongi see, et kui teil on esitlus tehtud, siis siin saabki panna neid, nagu ma nimetasin, neid erinevaid variante. Ja kui te sealt samast alt shift enter to send, siis te saate ka endale saata seda sama küsimusi või märkmeid, mis te teinud olete. Vot nii. Jah, et selles suhtes. Jah, palun. Jah, see on pigem ikka see, et aktiivne tunnis osalemine ja et aga ega testi jaoks ongi teised, et kui ma ikka tunnis teen, siis polegi tähtis, kas ta vastab õigesti või valesti. Tähtis on see, et ta midagi vastab, püüab kaasa mõelda, et see on oluline, tundub väga põnev et igatahes. Et õigsuse ma kontrollimiseks. saan aru, et siis aga just see, et ta on aktiivne tunnis ja ta et saab. see, et Video ma muide, õigeid kui mängib, vastuseid siis ei on saa, jällegi kui ma samamoodi, et õigeid tegelikult vastuseid ei videot tuleb saa, vaadata noh, ütleme, ekraanilt, et videot õigete ei saa vastuste peale, et noh, vaadata et ma tahan nagu midagi on testima nutiseadmes. minna, siis Muidu küll ka saab nutiseadmes meelesekontrolli kõike neid asjad. slaide, küsimusi, kõike neid saab, aga video siis on, no, analoogne settingsiga ütleks ma selle peale niimoodi, aga natukene parem isegi.
et selles suhtes settings'is on nad saada täiesti anonüümsena neid igasuguseid, jällegi samamoodi nad kipuvad, ütleme, ebasensuurseid väljendeid teinekord isegi kasutama või ühesõnaga mõtetusi kirjutama, siis siin on teoreetiliselt ikkagi võimalik seal kasvu öelda, et V6, mida sa nüüd teed? See tähendab, ja sa lisad enda jaoks märkmeid, näiteks ütleme, et mingi loeng on ja sa lihtsalt teed omale märkmeid, et no minul on küll siin praegu mikron 10-6, et no see kirjutatki, et mikron tegelikult 10-, no 0,00, mis seal tuleb, 0,01, eks ju, et mõni ei armasta neid 10 astmeid, et tema tahab siis 10, noh, kümned murruna, mis iganes, et kuidas keegi soovib, et või kui ma võtan siit mingisuguse muu slaidi, tuleb veel, võt nii, et kas või siin sama, et mikromaailma siis uurivad bioloogid, füüsikud ja keemikud ja siis võt ongi, et füüsikud, keemikud uurivad näiteks aatomi ehitust, noh, märkusena paned juurde, et või mingisugune muu jut, mis tuleb kas või seal, et milline on suurim aatomi tuum teada olla, milline on väiksem ja siis lihtsalt saadad endale pärast märkmed. Et selles suhtes, et need on sinu isiklikud märkmed. Isiklikult õppija, jah. Jah. Väga tore. Nii, aga vaatame edasi. Nüüd on siis selline keskkond nagu Made with Code. Ma ei tea, Inge, et kas meil oli siin täna või Inge, kas sina oled Inge Lahtmets? Meie nimesid ju kõiki ei tea. Vaatame, Inge trükib. Jah, nii, aga Inge, mis sa arvad, kas sul mikrofon on? Ma teen ta kohe presenteriks, vaatame. Kas õnnestub? Nii, Inge. Vaata, kas sa saad endal mikrofoni tööle. Nii, see on siit ülevalt, peab ülevalt riba peal tekis sulle mikrofoni märk ja nüüd kui seal klõpsata, siis ta läheb roheliseks. Nii. Alati see ei õnnestu ka, mõnikord mõnel seadmel seda ei ole ja ei ole hullu ka. Sa võid proovida nii kaua, aga nii kui ma näen siis, kui sul mikrofon tekib, et Inge siis katsetas seda nii kahe klassiga. Et praegu Inge sul mikrofoni märki ei tulnud, siis sa võid ka chati panna, et kui kas ma nüüd midagi räägin valesti, nii teise kui neljanda klassiga. Ja siin on tegelikult nüüd niimoodi, et ma võtsin siis ette nii õpilaste kui siis õpetaja hinded, et see Made with Code esimesed hinded 3 ja 5 on siis õpetaja hinded ja õpilased, oi, ma olen pannud lausa 3 ja 6, kas keegi on pannud huvitav 6 siis või on see minu näpukas lihtsalt. Ja siis tegemist oli siis sellise, noh, jälle nagu programmeerimist õpetava keskkonnaga ja mille mina valisin eelkõige välja sellepärast, et seal tundus selliseid põnevaid projekte, mis sobisid ka õpilastele, võib-olla siis noh, näiteks ka tüdrukutele ja nii edasi. Ja siin on Inge kirjutanud, et see pluss oli, et ta oli väga mänguline, tekitas elevust, põnevust. Ja huvitaval kombel sobis rohkem siis teisele klassile kui neljandale klassile. Et neljanda jaoks ma saan aru, et kas siis oli natuke liiga titekas või mis see võis olla. Teine kord on muide klassid ka erinevad. Et isegi vanus nii palju ei mõju, kui võrd see meelsus, et mingis klassis tundub, et mingi keskkond on nii hea ja mingis keskkonna mingis klassis jälle halb.
tore oli see, et õpilased said siis iseseisvalt hakkama. Aha, teine klass oli mängulisem. Ja miinused olid siis see, et, no, et õpilased kohati ei saanud aru, et tegemist oli ikkagi inglise keelega ja lastele siis noh, natukene harjumatu. Et eks see on see meie Eesti häda, et me peame selle inglise keelega pidevalt leppima ja nuputama, et kuidas sellega hakkama saada. Et osad lapsed saavad kus juures väga hästi ja mõned tõesti jäävad ätta ja algklassides ma olen märganud sellist uut tendentsi, et kui me oleme kogu aeg rääkinud, et kõik lapsed räägivad inglise keelt, siis nüüd enam see nii päris ei ole. Et on neid lapsi, kes tegelikult nagu, noh, vajavad ikka päris palju abistamist ja õpetamist. Nii, aga et ühesõnaga siin on siis niimoodi, et mina, et Inge, et kas siis sa ütled niimoodi, et, no, et proovida tasub, eks ole, et nagu näha, et ühe klassiga läks nagu väga hästi ja teisega nii hästi ei läinud, et eriti siin kevade poole, et miks mitte. Nii, tasub küll, vaat Inge ütleb, tasub küll. Ja siis olge valmis, et võib minna nii ja võib minna naa. Nii, aga võtan järgmise ette. Go Noodle. Ja minu meelest ma nägin Koidud ka siin. Koidu, ma teeme sinuga sama katse, vaata. Nüüd ma viskan teid vette kogu aeg, et selle panen teid presenteriks. Nii, Koidu, vaata, kas õnnestub mikrofon tööle panna. Et siin siis üleval riba peal on mikrofoni märk. Ja vaatame, et kas läheb või ei lähe. Praegu ma ei näe, aga nii kaua ma räägin siis, aha, mikrofoni märk või Koidu, et on olemas, aga kuidas selle heliga on, heli praegu ei ole. Me ei teinud enne mikrofoni proovi, tegime, Annega tegime korra läbi, teistega ei teinud. Nii, aha, nii, nüüd ilmus mikrofon. Tegelikult on see keskkonna hästi palju võimalikult, ma väga ise ka inglise keelt ei oska siis. Kadus ära. Ma arvan, et need õpetajad, kes on oskavad rohkem keelt, et saavad sealt teel rohkem vajalikku. Ja täiesti kuulda. No nii, Koidu, mida te arvate keskkonnast Go Noodle? Neid uusi videosid, mida ma siis tunnis kasutasin ja kui me olime 10 videot ära vaadanud või mänginud, siis tuli meili peale ka selline, et lastele sa jagada siis nagu kiidukirjad selle, et lapsed said ise värvid ja selline põnev, et minu lapsele see väga meeldis. Ja vahetunnis nemad ise valisid, et mida, mille järgi nad liiguvad või tantsivad. Ma arvan, et seal on, mina tegin esimesega ja neljas klass natuke häbenes, aga seal on erinevaid osad, asjad on ka tasulised. Et kus saab seal mingeid teste teha ja ma ei tea, seal on hästi palju avastamist. Mm-hmm. Et igal juhul tasub seda proovida, et nagu väga lihtsalt saab siis lapsed liikuma. Aga kui vanadele õpilastele see sobida võiks? Et teil oli tegemist esimese klassiga, aga... No ikkagi rohkem selline, no seal oli päris palju ja tegelikult see ongi ju selle keskkonna mõte, et ma tean, et kui mina selle ka avastasin, siis ma otsisin selliseid liikumispaused, me istume nii palju ja see oli siis, see keskkond oli ju tehtud nagu sellisel viisil, et oleks, et õpilased nagu õpiks ka läbi selle liikumise, et seal oli sellised, et kuidas rahuneda ja natukene joogat ja kõike muud, aga Koidu, kui te peaksite nüüd ütlema, et milline oli nüüd teie õpilaste see lemmikvideo, et mida nad nagu kõige rohkem tahtsid teha, et mis see sealt oli? Tegid kaasa liikusi.
tegelikult sai panna isegi ise sinna, et nad saatsid jällegi meili peale mulle. Nii, väga hea, suur tänu ja tegelikult, et sinna keskkonda saab teha konto, aga ma panin nüüd lingi, et kes ei taha teha kontot, siis neil on olemas ka oma YouTube kanal. Ja tegelikult on võimalik ka sealt otse neid võtta ja vaadata, et mis siis juhtub. Et võite ka mõne suurema õpilasega teha ja vaadata, et mõte, nemad kirjutavad, et see peaks muutma õpilasi ja paremas suunas neid tegema paremateks inimesteks. Nii et mul on hea meel, et te seda katsetasite ja äkki nüüd teised julgevad ka teha. Nii, väga hea. Nii tore, nii et selline viieline keskkond, aga vaatame edasi. Siis Olga katsetas keskkonda Memrise ja selle keskkonna puhul oli siis tegemist sellise keeleõppe keskkonnaga. Ja Olga väga napisõnaliselt kirjutas ka, et tegemist on sellise sõnavara kinnistamise võimalusega ja siin ka meil tegelikult me pakkusime päris mitu sõnade õppimise keskkonda välja, sellepärast, et päris paljud need keskkonnad on ka nagu leidnud mõnes mõttes oma tee, et kuidas seda teha. Et ja mis nagu, ütleme, et arvestades, kui palju inimese aju uuritakse, et siis on väga põnev, et kuidas mingi keskkond mingisugust asja õpetab. Ja miinuseks on siis Olga toonud selle tasulise lisa, aga tegelikult ikkagi pannud keskkonnale viie. Nii et kui mõni veel kasutab mõnda keele õppimise keskkonda, siis võite chatti kirjutada, et kas on veel midagi, mida te soovitate, et mis meeldib õpilastele ja võib-olla teile ka. Aga ma ise seda pole kasutanud. Nii, siis Kairit täna kahjuks ei ole, sest Kairi katsetas nüüd laste ja ise hästi palju erinevaid keskkondi ja üks oli siis Code HS, mis on tegelikult minu lemmik keskkond ka programmeerimise mõttes. Ja Kairi pani sellele keskkonnale viie, aga lapsed tuli kokkuvõttes tuli kolm välja. Et Kairi ise ütleb, et mis need plussid siis on, et seal on siis saab luua klasse, ja siis jälgida nende edenemist seal ja kui maksta, siis on võimalik ka ise kursuseid teha. Aga et tõesti, kuna kõik on nagu inglise keelne ja seal on ka videojuhendid, siis ta sobib võib-olla tõesti pigem kolmandale ja neljandale kooliastmele, sest nagu siin pildi pealt näete ka, et on võimalik siis ise koodi kirjutada, nii et kui on vaja kellelegi näiteks teha mingisugune programmeerimise tund kiirelt ja ütleme, need on tõesti natuke vanemad õpilased ja ei taha neid selliseid titekaid asju kasutada neid äppe, siis katsetage seda, et võib täiesti meeldida, et mina olen õpilaste peal katsetanud, neile meeldis. Ja Kairi ütleb, et võiks siis ta olla visuaalselt natuke atraktiivsem, et, no, et tema jaoks ei olnud ta piisavalt selline põnev. Siis Kairi veel siis matemaatika programmeerimise õpetajana katsetas ka Code with me, pani siis sellele hindeks 4, et ta on blokliga sarnane keskkond, kus ma saan neid blokke lohistada. Lastele meeldis, nad isegi tahtsid lisatundi, et teeme veel selle keskkonnaga ja hasart oli nende hulgas suur. Ja siis Kairi kirjutab, et lisaks sellele tegelikult, et seda saab programmeerimises kasutada, siis miks mitte ka näiteks tema soovitab inglise keele tunnis, et avatari loomise ülesanne sobiks sinna päris hästi. Et jälle ma ise pole proovinud, et võib-olla on seal siis võimalik kõik need kehaosad ja need üle vaadata. Ja siis miinusteks toob Kairi välja selle, et blokkide järjestuse loogika oli algus natukene keeruline, et tõesti, et neid selliseid blokk programmeerimisi on päris palju, aga nad on kõik ka veidi erinevad, et mõnes mõttes on see hea ja mõnes mõttes võib-olla mitte nii hea. Nii, ja siis Prodigy Game, et see on nüüd ka see keskkond, mida me siin reklaamisime. Ja seda katsetasid siis nii Kairi kui Reet. Kairi pani sellele 2 ja Reet pani sellele 5. Nii et 2 täiesti erinevat hinnangut siia. Mina olen seda ka katsetanud õpilastega. Mina olen katsetanud 10. klassiga. Ja plussid on siis jällegi sellised, et ma saan jälgida, kuidas seal klassis õpilastel läheb. See tähendab, et nad koodi kaudu ühinevad ja ta on hästi mänguline.
hästi palju saab mängida, aga miinused on siis need, et need ülesanded on siis suhteliselt kerged ja siin Kairi ja Reet kirjutavad, et nad ei vastanud õppekavale, et ta tõesti on USA-s tehtud ja ta vastab nähtavasti siis sellele õppekavale. Ja tegelikult oli seal seda ülesannete lahendamist liiga vähe, et rohkem oli sellist mängimist ja vähem ülesannete lahendamist. Siin on muidugi selline asi, et selliste keskkondadega, nagu see Prodigy Game, mis nüüd ei vasta küll täielikult meie õppekavale, tasuks jälle, kui teil on mingi selline tund, kus te tahate õpilastele midagi muud pakkuda, siis tasuks seda ikkagi katsetada, sellepärast, et meil ei maksa nagu oma selles haridusmullis kinni olla. Et kui me vaatame natukene laiemalt neid asju, et siis võib-olla mõni õpilane läheb kunagi Ameerikas õppima ja siis on tal sellest kasu, et mismoodi seal märke kirjutatakse või tehteid kirjutatakse, et see on mõnes mõttes selline uuriv tund. Ja noh, ütleme, see õppimise metoodika ka samamoodi, et ka selle vaatamine on päris põnev. Ja tegemist oli jah siis matemaatika keskkonnaga. Nii. Ja spiraal AC jälle Kairi kasutas. Siin nüüd ei ole tegemist enam programmeerimise keskkonnaga, vaid siin oli siis võimalik videoklippidele koostada küsimusi, et teha siis nagu mingisest videos siis selline test. Et Kairi ütleb, et see oli väga lihtne ja loogiline. Sai siis kolme tüüpi küsimusi, avatud, valikvastusega ja arutelu. Ja et mis oli siis tore, et seda sai siis jagada siis selle Google Classroomi kaudu, kui näiteks keegi kasutab, või siis selles samas spiraalis loodud klassi kaudu. Ja et selline asi sobib nagu väga hästi ümberpööratud klassiruumiks, et kui nüüd keegi kasutab teist ümberpööratud klassiruumi, kus ongi ju see, et kodus vaadatakse videot või loetakse mingit raamatut, siis video puhul ongi ju hea, et kuidas ma saan aru, et ta seda videot tegelikult on vaadanud. Et kui ma sinna video sisse puistan need küsimused, siis see tekitab kohe selle olukorra, et õpilane peab natukene süvenema ja ta ei saa niisamaselt mööda minna. Ja Kairi ütleb, et tema miinuseid ei oska öelda ja tegelikult, et see spiraal siis sobib kõikidesse ainetesse. Nii. Aga nüüd tuleb üks oluline link, see, mis ma alguses teile ka üles panin, et nimelt, et nii nagu ma ütlesin, et ma palusin Aivarit, et ta seda katsetamist veel kinni ei pane, siis tegelikult me kutsume ikkagi veel kevadel ka katsetama ja proovima, sest et noh, et minul on põnev olnud, kindlasti Annel on põnev olnud, Aimil on põnev olnud, et kõik, kes on katsetanud, et tegelikult see on üks põnev asi, et leida nagu uusi viise, kuidas õpetada ja uusi keskkondi. Nii et kui te tunnete, et te tõesti tahate ka midagi teha, siis selles koolielu artiklis on siis kõik vajalik info olemas. Et seal on olemas, et see katsetamine nägi meil siis välja nii, et kõigepealt panime siis need veebikeskkonnad vaatasid siis tuudliskirja, et mida tahaks katsetada. Väike kirjeldus oli ka juures ja siis selle me tegime siis selle tõttu, et ei oleks nii, et kõik katsetavad tingimata ühte keskkonda. Ja nagu te nägite, täna sellel vaheseminaril oli väga palju erinevaid keskkondi ja oligi, et ühte keskkonda võib-olla oli kaks õpetajat katsetanud, aga noh, võib isegi rohkem. Ja siis pärast oli meil see tagasiside ankeedi vorm, mis on näha õpetaja vorm ja õpilase vorm. Et seal oli siis, et kui õpetaja siis katsetas üksi, siis ta täitis selle ära ja kui siis näiteks ta tegi klassiga, siis ta sai pärast klassile saata selle õpilaste vormi ja siis tulid seal ka õpilaste vastuseid. Et seda on ka alati väga põnev lugeda. Ja ega see katsetamine nüüd ei pea olema selline, et oo, et ma jõuan lõpuni nende kõikide programmidega. Et tegelikult see katsetamine on ka lihtsalt see, et ma... Ei, isu otsas ei ole. Ja tegelikult ma nägin, et üks küsimus on, ma panen uuesti selle jagatud linki siia, et ma kiiresti võtsin Google Docsi, panin siis sellised pildi nagu õpetaja näeb. Et siin oli küsimus see, et kuidas õpetaja siis näeb, et mida vastatud on. Et siis ongi, et kui me võtame selle, kus on küsimus, siis on võimalik see, et lihtsalt koodi järgi, et mida tähendab dekaad, siis ma näen, et VE on vastanud 10 päeva, VA on vastanud, no, tõsemaks jätab edasi terve niimoodi. Või teine variant, et kui ma ei tahagi teada,
kohta , kuidas on vastatud siis nagu nii üldiselt , siis on ka valik , sõnapilven olen ära jõudnud kustutada , paneme siia ruttu sõnapilvena ka tagasi . et sõnapilv on siin , et sõnapilvena siis tuleb täpselt samuti see , et lihtsalt need sõnad tulevad kõik järjest , nagu on pakutud , et see ongi siis ütleme , see vaba vastus on ka , et ma tahan sõnapilvena , aga ma näen ka kõike üksikult . ja kui on valikvastus , siis on samamoodi , et chart'ina siis ma näen , kui palju mingit vastust on pakutud või teine variant on , siis ma näen ka , et vot 1000 , et kes on siis vastanud 1000 , kes on vastanud 100 , et ma tegelikult näen ka , et kordan veel , et kui ma lasen neil sisse logida , siis ma näen juba nimepidi , et muidu mul jäävad need V1 või V6 või mis iganes , eks ju . et see küsimus oli , et kuidas õpetaja näeb , aga õpetaja näeb ilusti neid vastuseid , et vastuse variandid on siis jah , et kas siis lihtsalt ütleme , et üldisena või siis juba konkreetselt , kuidas keegi vastanud on , et see oli see üks küsimus , mis ma nägin , et oli esitatud vahepeal , et jäi vastamata . aga kindlasti neid uusi keskkondi tuleb järjest juurde ja kindlasti neid , mis on , neid tasub veel katsetada ja vaadata ka , et küsimus on jah selles , mida saab kasutada ja muidugi üks , mis on väga , et nüüd Dotstormingult tuli täna näiteks kiri , et üks ainukene jääb tasuta , rohkem nad ei luba tasuta teha . Padlet pani piirangud peale , et kahjuks on , et keskkonnad pidevalt muutuvad , et see , mis on täna väga hea ja toimib , võib-olla homme enam ei tööta . et seetõttu tulebki neid kogu aeg uusi uurida ja senikaua , kuni nad on tasuta ja nad on head ka kasutada . lisasin , et mina kindlasti katsetan edasi pärast 11. mail . et Edviniga projektid on praegu väga raske . jah , ja mitte tegelikult karta , eks ole , seda , et ühed tulevad ja lähevad , et nii see on . nii , aga me oleme tegelikult jõudnud omadega lõpule . et kas Aimi , tahad sa veel ka midagi lisada lõpetuseks ? Lisasid ? No vot , et suured eksamid ära , jah . Nii , aga kuulajatel ja Inge ja Koidu võivad ka veel panna chati , et kuidas kuulajatel on , et kas teil tekkis nüüd huvi näiteks mõnda keskkonda veel uurida või katsetada või võtta täiesti uuesti ette . Anneli kirjutab , et Edmodot on aastaid tagasi proovitud , et Edmodo oli meil vist ka seal keskkonnana täiesti antud , et mina olen ka aastaid tagasi seda kasutanud , et õpilastele täitsa meeldis , aga kuna me läksime Google Appsile üle , siis ma kolisin Drive'i ära . nii ja Koidu ka kirjutab , et katsetab kindlasti midagi . Nonii , aga et nagu see meie kevad siin on , eks ole , kord kallab vihma , siis on jälle päike , et kui teil siis on jälle vahepeal aega ja soovi tegutseda , siis hoiame selle katsetamise veel kooliaasta lõpuni avatud ja siis saame siis suvel korraliku kokkuvõtte sellest teha ja võib-olla siis sügisel juba tulevad ka need uued juhendid ja uued asjad , nii et Lili kirjutab , et näed , aitäh , kõik ilusad . tänasest ka abi suur , super , et sellepärast mul on , ma just mõtlesin , et see vaheseminar võiks äkki olla üks selline , mis annab veel inspiratsiooni . nii , aga suured tänud kõigile , kes viitsisid kaasa .